Donk, azordi, le Standing Committee ki finn met sir pie par mo minister finn zwenn, prinsipalman konpoze de la MEXA, de Business Mauritius, de MCCI, de SME Mauritius, de EDB. E nou pe pas an revi lasitiasion ekonomik, sirtou bann aspe ki lie avek lindistri. Donk, an se ki konsern lexportasion, mo kapav dir ki pena mem preske lexportasion, sof dan le domenn de seafood. An se ki konsern le textil, pena komand, e toutaler, Madam Lilavati de la MEXA pou donn enn tipe plis detay lor la. O nivo de kooperativ, desizion ki nou finn pran, ki nou bizin optimize tou bann terin Leta ki finn alwe a diferan sosiete kooperativ e ki pa pe explwate, nou pou repran sa bann terin la. E mo finn travay, nou pe travay osi avek le minister de Lagro-Indistri. Nou pou donn boukou fasilite a bann planter an se ki konsern bann semans. E nou pou met osi lanfaz lor lelvaz, le beekeeping e osi laprodiksion de frwi e de legim. Le komite finn osi pas an revi lasitiasion o nivo de beekeeping e osi laprodiksion de frwi e de legim. Le komite finn osi pas an revi lasitiasion o nivo de bann peti e mwayenn antrepriz e fasilite ki finn met a la dispozision de bann PME par le minister de Finans an se ki konsern bann pre ki garanti par le SIC. An se ki konsern desizion ki nou finn pran, se ki nou pou ena enn technical working group o nivo di minister de Lindistri ki pou repans lindistri de demin. E sa komite la pou koumans sieze ase rapidman e pou fer rekomandasion a sa standing committee la, setadir revwar lamanier laprodiksion dan lindistri, lezoportinite, e osi revwar lamodernizasion, lezekipman, et cetera, pou et konpetitif. E ena osi bann loportinite, par exanp, laprodiksion de gan, legan, e osi revwar kouma renet laprodiksion di sel ki nou pe inporte azordi. Donk, bann refleksion pou kontigne, bann desizion pou pran an tan e lie. Mersi le minis pou so prezidans de sa standing committee la. Bann manm de Business Mauritius, notaman la Chambre de Commerce et d'Industrie, la MEXA e l'AMM, ainsi ke noumem, nou gagn lokazion partaz e brainstorm lor bann diferan aspe ki res inportan pou enn repriz indistriel pou le pei. Nou tou pe rekonet ki lindistri res tre, tre inportan e probableman ankor pli inportan dan le zour a venir, e ki ena bann oportinite, me ena osi boukou de challenge par rapor kontex global. Donk, nou reflesi ansam lor kelke pist lor kouma pou protez lekonomi, savedir ke se swa par rapor o zanplwa, ke se swa par rapor a lezasistans ki pev et done a bann antrepriz indistriel pou zot kapav repran, me osi nou koz lor bann oportinite tel ke larezionalizasion e osi bann sekter de import substitution. Boukou de kestion otour de nouvo marse e de marse existan, marse tradisionel pou bann sekter dexportasion. E ena donk enn technical committee ki pou travay lor tousala, enn technical committee piblik-prive ki pou kapav reflesi e amenn an plas bann mezir ki pou ed le pei dan so devlopman dan le zour a venir. Mersi. O nivo de la MEXA, nou remersie le minis pou sa deziem reinion ki nou gagn azordi la. Mo panse ti enn reinion tre pozitif, kouma dabitid. parski li kanmem gard enn eleman de dialog ant le sekter prive e le gouvernman. E sirtou ki nou pou bizin reflesi toutswit kouma relans le sekter exportasion e tou lindistri dan sa globalite. Nou kone ki le sekter exportasion, se enn de pli gran kontribiter o nivo de lekonomi morisienn par rapor a lanplwa e osi o nivo de deviz e de reveni pou le pei. Alor, mo panse, azordi, nou gagn enn bon diskision kouma nou, dan ki bann aspe nou bizin gete pou ki ena enn bonn relans di sekter exportasion de Moris. Mersi.